יא. Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין ט, סעיף א'. בעצם האלט אביסל פריער, נאר כ'מיין אפשר וועט מען רעדן איין טאג שבת אויף דעם וועגן לאזן קינדער שפילן ball אויף שבת, אזא מין זאך. לאמיר טלטול על ידי דבר אחר ומותר בשבת. היינט וועל רעדן טלטול שין ט, יא, סעיף א'. רעדט איינער רוקט א זאך וואס איז בסיס, און גייט אנהייבן בעיקר מיט א ערשטע, די ערשטע סעיף גייט זיין וועגן א קינד, א מענטש וויל וויל רוקן א קינד, אסאך מאל גיי א קינד האט עפעס אין זיין הענט, און ער שרייט און ער וויינט, דו קענסט אים עס נישט אראפלייגן אז נישט פארפירט ער. שאלת צו מעגסט אויפהייבן די קינד אויב ס'איז א פראבלעם אז דו האלטסט איינער וואס האלט מוקצה. און דאס גייט זיין א היתר, דאס איז איין זאך, און שפעטער אויך כ'האף אז איך ווייס די תירוץ, דאס וואס איז די דין מיט א עפעס למשל א מענטש האט א טיר פון זיין פון א refrigerator אדער אנדערע טיר פון זיין הויז וואס אויף דעם הענגט מוקצה, כבינה גייעס, אויף דעם א מענטש לערנט די מוקצה, עי, מעג רוקן די טיר יעצט בכלל, וואס אפשר הייסט א בסיס. דאס הייסט מ'רעדט דא בעיקר וועגן בסיס, וואס הייסט בסיס? בסיס מיינט אז אזוי ווי. בסיס מיינט א האלטער. א האלטער, ס'הייסט די תרגום אויף וקנא טייטש בבסיס, ס'מיינט א האלטער. א האלטער, ס'האלט די צווייטע זאך. so אויב א עפעס האלט א זאך וואס איז א גופו, א מוקצה מחמת גופו, ס'הייסט מ'קען גארנישט טון מיט דעם, מ'קען עס קיינמאל נישט רוקן, האט די זאך וואס האלט עס א דין אזוי ווי די זעלבע זאך וואס אויף וואס ס'האלט. ס'הייסט קען מען עס נישט רוקן אפילו לצורך גופו לצורך מקומו. אויב ס'וועט האלטן א כלי שמלאכתו לאיסור, עס האבן א דין אזוי כלי שמלאכתו לאיסור, וואס דאס מעג מען רוקן פאר לצורך גופו לצורך מקומו, אויב עס האלט א שטיין, א שטיין קען מען נישט רוקן לצורך גופו לצורך מקומו, איז די זאך וואס האלט עס האט אויך א דין אזוי ווי א מוקצה לצורך גופו לצורך מקומו. איז יעצט מיר רעדן אזוי, נוטל אדם את בנו והאבן בידו, א מענטש קען נעמען זיין זון, אפילו די זון האלט א שטיין אין זיין הענט, און ער וויל די שטיין, ולא חשוב מטלטל האבן, און ס'הייסט נישט ער רוקט יעצט א מוקצה, והוא שיהיה לו געגועים, פירוש שיש לו עצבון כשאינו עם אביו, אז די זון האט א שטארקע געגועים, ער וויל זייער זייער שטארק אז זיין טאטע זאל אים האלטן, און משנה ברורה גייט מסביר זיין, און אראפ ווארפן וויל ער נישט די שטיין, ווייל ער דארף די שטיין דווקא, ער וויל אויך מיט די שטיין, איז אויב ער אויב וועסטו אים נישט אויפהייבן וועט ער ווערן קראנק, דעמאלטס מעגסטו אים אויפהייבן. יעצט אויב עס מיינט אז ער ווערט עכט קראנק, יא, דאס איז א דאס איז א פשוטע דין, דאס איז א דין אין רפואה פראבלעם. שין כ ח, דאס איז די דין אין רפואה, רפואה צו מעגסט אויפהייבן א מוקצה א דרבנן פאר א חולה. so ס'האט נישט עכט, ס'איז א אנדערע סוגיא אינגאנצן. ס'האט נישט קיין, ס'איז נישט קיין רפואה סוגיא, דאס איז א דין אז א קינד עט עט שרייען און וויינען און ווערן אינגאנצן צוטומלט, דאס איז גענוג אז דאס מיינט מען חולה, דא מיינט נישט חולה אז די דאקטער גייט שרייבן אז ער איז עכט חולה, ס'מיינט א קינד וואס ווערט very worked up און דו קענסט נישט עצה געבן מיט אים, דאס איז גענוג די היתר, דו קענסט אויפהייבן די קינד אפילו די קינד האלט א מוקצה, וואס די ערגסטע מוקצה דא פון א אבן א מוקצה מחמת גופו, אבל אם אין לו געגועים עליו לא. אויב ער שרייט נישט אז ער דארף זיין טאטע, אדער קענסט אים, איך ווייס, געסט אים א קליינע candy און ער ווערט אלעס בארואיגט let's say, איז דו האסט דאך, אפשר דארפסטו אפילו פרובירן דאס צו טון, אז ער זאל זיך יא בארואיגן, אויב דו גייסט פרובירן ער זאל זיך בארואיגן, ער זאל נישט, זאלסטו אים נישט דארפן אויפהייבן מיט די מוקצה. אפילו כשיש לו געגועים עליו, לא התיר אלא באבן, נאר מיט א שטיין, אבל אם דינר בידו, אבער מיט געלט, אפילו לאחוז התינוק בידו והוא מהלך ברגליו אסור, דו האלטסט די קינד אזוי, דאס הייסט דו האלטסט די הענט פון די קינד און דו walk סט מיט אים, און ער האלט געלט, אסור איז עס אסור, פארוואס? ווייל געלט איז ערגער ווי נאר ווי סתם א מוקצה, דחיישינן דלמא נפל ואתי אבוה לאתויי, כ'האב מורא, ביי געלט האב איך מורא אז וואס? ס'איז די טאטע'ס, ס'איז נישט נאר די קינד'ס toy, ס'איז אביסל די טאטע'ס toy אויך איז דאס, so ממילא האב איך מורא אז די קינד וועט אראפ, איז gonna drop די money, עט די טאטע קומען אויפהייבן די געלט, איז טראגן א קינד וועט זיין ערגער, הא? לכאורה, עס זאל זיין א, יא, כ'מיין אזוי, עס זאל זיין expensive טעלעפאן, כ'מיין לכאורה די זעלבע זאך, any זאך וואס ער איז חושש אז די טאטע האט עס וועלן אויפהייבן, למשל א phone, א phone איז זייער expensive זאך. ויש אומרים, שלא אסרו אלא כשהוא נושא התינוק, ס'איז דא וואס זאגן אז אז די איסור איז נאר ווען ער האלט די תינוק, ס'הייסט דער יש אומרים גייט מיקל זיין, אז מיקל איז ער זאגט אזוי אז אויב דו האלטסט די תינוק אין דיין הענט ממש געהעריג, עם דינו דעמאלס איז אסור, אבל החזיק התינוק בידו, אבער אויב דו האלטסט זיין הענט, אף על פי שדינר ביד התינוק, אין בכך כלום. אבער אויב דו האלטסט זיין הענט איז נישט דא די איסור, ווייל אזוי ווייט האט מען נישט חושש געווען, דווקא ווען דו האלטסט די קינד אין די הענט און ס'פאלט אראפ, זאגט מען אז ווייל האסט געהאלטן די קינד, מיינסטו אז ס'פאלט, קענסטו שוין אויפהייבן די דינער אויכעט, ווייל ווען האסט געהאלטן די קינד איז אזוי ווי האסט געהאלטן די זאך אליין. אבער אויב דו האלטסט אים נאר די הענט, פארשטייסטו אז דו טארסט נישט אויפהייבן די דינער. זאגט די הייליגע משנה ברורה, ואבן בידו, איז בעצם אזוי, דא אין די סעיפים איז דא א א זאך וואס אסאך פרעגן דא, איז פארוואס הייסט עס נישט קיין טלטול מן הצד לצורך דבר המותר? די דין איז אז טלטול מן הצד אז א מענטש רוקט עפעס מהצד, ס'הייסט יא ס'הייסט זייט, ס'איז נישט דירעקט אויפהייבן, איז עס מותר לצורך הדבר המותר, איז פארוואס הייסט דאס נישט לצורך דבר המותר? לאמיר זען אביסל די ווערטער פון די משנה ברורה און דעמאלט זעה וואס וואס ס'זעט אויס אין די משנה ברורה על משי. והאבן בידו, ומאי שהיא בחצר דאין בה אלא משום איסור טלטול, ולכך לא אסרו בזה משום צערא דתינוק, ולקמם אבל ברשות הרבים ודאי אסור משום איסור הוצאה, דכשנושא את התינוק הוי כאילו נושא את האבן בידו, ווען מ'האלט די קינד איז אזוי ווי דו האלסט עס אין דיין הענט ממש. געגועים עליו, אז דו האסט געגועים אויף דיין זון, ולכך, איך מיין sorry, די קינד האט געגועים אויף די טאטע, ולכך לא אסרו טלטול שלא בידיים במקום סכנה, האט מען נישט גע'אסר'ט שלא בידיים, ס'הייסט דא זאגט ער אז ס'הייסט אביסל נישט דירעקט אויפהייבן ממש, במקום סכנת חולי, ואם תאמר ישליך האבן מידו, ווארף עס אראפ, כמו שכתוב בסעיף ג', דצריך לנער האבן קלקלה, די דין גייט זיין אין סעיף ג', אז ווי דו קענסט אראפ לייגן די מוקצה, גיי נישט ווייטער אפילו ווען דו האסט א היתר, אויב דו קענסט אראפ מנער זיין, שאקל עס אפ, יש לומר כשיצעק התינוק ויבכה, דא האב איך מורא ער וועט וויינען, ואם נפל האבן מן יד התינוק, אסור להגביה ליתנו לו. אויב ס'פאלט אראפ אבער, טארסט נישט גיין אויפהייבן, דזה טלטול בידיים, אלא יוריד התינוק מעל כתפו ויגביה התינוק את האבן ויחזור ויטילנה. וואס דארפסטו טון? לאז די קינד, put him down, די קינד זאל אויפהייבן די מוקצה, און נאכדעם קענסטו צוריק אויפהייבן די מוקצה. דו קענסט נישט אויפהייבן די מוקצה straight, קענסט נאר אויפהייבן די קינד וואס האלט די מוקצה. ארויסשאקלען פון די קינד'ס האנט איז מער לכתחילה ווי האלטן און טראגן ווייטער? יא, אבער דאס איז נאר, יא, דאס זאגט ער, דאס איז נאר if it's gonna work. אויב ער וועט וויינען, שרייען, דאס איז דיין, דאס איז די פראבלעם דא. ס'וועט אים בעסער ווערן. הא? מיינסט ס'וועט אים בעסער ווערן, ס'געשעט, ווייסט כ'מיין די קינד כאפט עפעס אן און געסט א שאקל ארויס פון הענט, okay, if it works, it works. יא. If it works, it works. That's די שאלה דא. איז פון דעם אליין בעצם, דאס איז די ראיה וואס איך וויל זאגן אויך, דאס איז אויך זעט מען אז דאס מיינט מען די פראבלעם. דאס הייסט, דו האסט מורא ער וועט וויינען. זאל ער וויינען. זע איך די וויינען איז די פראבלעם וואס איך האב אביסל מורא דא. מ'רעדט דא איינער that gets hysterical, he's really crying, נישט סתם אביסל. הא? א tantrum, he's really, ווייס איך מיין. יא. עפעס א שטיקל, you could call it א שטיקל קראנקייט, יא, I don't know, יא, עפעס אזא מין זאך, יא. האט מען מתיר געווען, יא, יא, איז מותר, האט מען מתיר געווען. דאס איז בעצם די די רש"י'ס פשט, רש"י לערנט אז וועגן די מקצת חולי האט מען מתיר געווען. איז אונז האבן געפרעגט אז אפשר זאל עס הייסן טלטול מן הצד, איז בעצם ס'דא וואס פרעגן טאקע די קשיא. נישט נאר ס'דא וואס פרעגן עס, דא וואס לערנען אז דאס איז פשט אין די גמרא. ס'דא ריטב"א געוויסע ראשונים וואס לערנען אזוי אז דאס איז טאקע פשט אז ס'הייסט טלטול מן הצד לצורך דבר המותר. אבער די דא זעט מען אז אז ס'הייסט מער יא טלטול בידיים, ס'הייסט די די משנה ברורה'ס ווערטער אויך אזוי, און בעצם דאס איז שיטת רש"י, די שטיקל וואס שטייט דא איז שיטת רש"י, און רש"י האלט אז ס'הייסט יא מטלטל געווען, און די שאלה פארוואס. איז דא אפאר וועגן וואס ווילן וואס די אחרונים ווילן מסביר זיין. ס'איז דא אזוי רבי שלמה זלמן איז מער, איך מיין זיי ברענגען דאס רבי שלמה זלמן אויפן זייט ווייל דאס איז די מער די מערסטע easy, ס'שטימט maybe easy ווען מ'לערנט נישט בעיון, אז דער רבי שלמה זלמן האלט אז ווען דו האלטסט די קינד, וואס געווענליך האלט די קינד אויכעט זאכן, הייסט דאס נארמאל געטראגן. א קינד טראגט אסאך מאל זאכן, איז ווייל דו טראגסט די קינד הייסט דאס אויכעט אזוי ווי דו טראגסט עס נארמאל, ס'הייסט נישט מן הצד. ס'איז דא וואס ווילן פרעגן אז ס'איז דא סתירות אויף דעם, אז ס'שטימט נישט הונדערט פראצענט, but it's א ס'איז א געוויסע גלאטע פשט, it's easier to understand עס. ס'איז דא אנדערע פשטים, ס'איז דא ס'איז דא אזוי, שולחן ערוך הרב, שולחן ערוך הרב ענטפערט אז ער ענטפערט דאס איז די ווארט, אז וואס מיינט וואס מיינט צו זאגן אז דווקא ווען ער האט געגועים מיינט אז ווען ער האט געגועים הייסט דאס א צורך הדבר המותר. דאס הייסט אויב ער גייט וויינען אזוי שטארק, איז דעמאלטס ווערט עס לצורך הדבר המותר. וואס הייסט לצורך הדבר המותר? פאר א חשוב'ע וויכטיגע היתר'דיגע זאך. ווען ער וועט וויינען, ווען ער ווייזט, he throws such a tantrum אז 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 ער איז אינגאנצן צו what's it called. דעמאלטס מעגסטו ווייל דעמאלטס הייסט לצורך דבר המותר און אויב נישט מעגסט הייסט לצורך דבר האסור טאקע. דאס הייסט לייסט צורך א שטיין וואס א שטיין איז א אסור'דיגע זאך. דאס איז שולחן ערוך'ס הרב וועג און ס'איז דא א אנדערע וועג אין חזון איש האט א אנדערע וועג. וואס איז די חזון איש וועג? חזון איש האט א וועג אז אויב די קינד וויינט אזוי שטארק, אביסל אויף א אנדערע וועג, אז אויב די קינד וויינט אזוי שטארק און די טאטע האט אינזין צו האלטן די שטיין אויך ווייל ער וויל ס'זאל זיין פאר די קינד, הייסט נישט אז ס'טילט אים אין א צייט ווייל די דיין דעת איז אויף די שטיין דא. ס'הייסט די ניקסט, יא, ס'הייסט נישט דו טראגסט איין זאך און אגב טראגסטו א צווייטע זאך, דו טראגסט דא אויף די שטיין ווייל דו ווילסט די קינד זאל עס האבן. סאו, בקיצור דאס איז די וועגן, ס'איז דא נפקא מינות וואס די פתחי תשובה דא ברענגט אראפ די די וועגן. ס'איז דא נאך א וועג פון שבט הלוי, but דאס איז די דריי וועגן וואס ער ברענגט אראפ, און ער זאגט אזוי, ער וויל טענה'ן אז ס'וועט זיין נפקא מינה וואס וועט זיין, let's think together אזוי, שני טעמים האלו האחרונים, ס'הייסט די רב מיט די חזון איש, זאגט ער אז אויב די תינוק, די קינד וועט זיין אין די carriage און די אבן וועט זיין אויפן זייט פון אין די carriage, דאס איז האבן א מוקצה, you push א carriage און די מוקצה איז אויפן זייט, איז אויב די ווארט איז, הא? right, so לויט די טעמים איז אז דיין דעת איז let's say אויף דעם לויט די חזון איש, אדער שולחן ערוך הרב איז אז ס'הייסט, שאלת ס'הייסט דא צורך דבר ההיתר ווייל ווייל ער גייט ווערן קראנק, קענסט אפשר, יא, בקיצור, דארפסט דן זיין אויף אזא פאל, די אלע די אלע דריי תירוצים, אפשר נישט יעדע תירוץ וועט זיין, נישט יעדע פשט וועט דאס שטימען, ס'וועט זיין נפקא מינה צו ער האלט עס אדער האלט עס נישט. שוין, איז דאס איז דאס איז איין זאך. די, okay, לאמיר גיין ווייטער. ג. אבל אם אין, וואס איז געשטאנען אבל אם אין? אויב אויב די קינד האט נישט אזעלכע שטארקע געגועים, די משמע מטלטל התינוק עם המוקצה הווה כאילו הוא עצמו מטלטל המוקצה ואסור איז אסור. אסור הביאו לעשיה, און די טאטע וועט קומען טראגן די שטיין, וואס גייט דאס ארויף? גייט עס ארויף אויף א דינר, אז א געלט, אדער אזוי ווי ער טענה'ט אז לכאורה, לכאורה איז ער גערעכט, לכאורה יעדע זאך וואס די טאטע געבט אכטונג און וויל זייער שטארק, ווי למשל טעלעפאנס, און קינדער האבן זייער שטארק ליב צו נאכצולויפן די טעלעפאן, ווייל זיי זעען אז די טאטע, די טאטע איז אזוי busy מיט דעם. הא? so די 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 אז די אז די זון העט האלטן די זאך לכאורה דארף מען מורא האבן אז די טאטע עס אראפפאלן ער טאטע עס קומען נעמען האלט די ערשטע שיטה אז ס'איז א פראבלעם רצה לומר דנמצא מטלטל על המוקצה בידיים וזה לא התיר אפילו במקום שנוגע לחשש חולי הבן דכיוון שלא הווה חשש סכנת נפש אם דינר בידו איז געשטאנען ס'קטן היי גייט ארויף אויף די יש אומרים. יש אומרים זאגן ניין דווקא ווען דו האלטסט די קינד די קינד האלט די טינא די די דינר אבער אויב דו האלטסט נאר זיין הענט איז זיין בעסער. אם דינר בידו רוצה לומר די קינד יכול לטעות ולומר כשם שהתירו בשביל התינוק אזוי ווי כ'האב מתיר געווען אויפצוהייבן די תינוק ליתן כשהדינר בידו אף שממילא מטלטל גם הדינר כך מותר לישא את הדינר עצמו בידו אך שנפל ליתן ביד התינוק וויבאלד ער מיינט אז איך האלט די קינד קען איך עס האלטן אפילו ווען ס'איז אין זיין הענט דעמאלטס דעמאלטס וועט ער זיך איינרעדן איך קען נעמען די דינר אויך ווען ס'פאלט אראפ, אבער זיי האלטן זיין הענט נישט אזוי, דאס איז די צווייטע שיטה. און וואס איז די הלכה? איז אזוי, usually די כלל איז, איז סתם ויש אומרים איז הלכה כסתם. יא, אויב ס'דא א סתם הלכה, ברענגט נישט בשם יש אומרים, און אזוי שטייט עס דא, וואלט געדארפט לכאורה זיין די חומרה'דיגע מהלך, אז ס'נישטא קיין שום וועג צו נעמען די קינד וואס האלט א זאך וואס איז וואס איז דא א הפסד אויף דעם. און אזוי פסק'נט די ב"ח, און אזוי פסק'נט אויך די שולחן ערוך הרב. און די ביאור הלכה ברענגט אבער דא אז אלי' רבה שרייבט אז די יש לסמוך על דעה זו במקום סכנת חולי. און ער זאגט דא א אינטערעסאנטע סברא, ער זאגט ווייל די רמב"ן איז א אחרון צו די ר"ן, ס'הייסט די ר"ן איז די ערשטע שיטה, I'm sorry, די רמב"ן איז א אחרון פאר די ערשטע שיטה, ס'הייסט די אנדערע שיטה דאס איז די ר"ן, יא. so. הא? די רמב"ן איז די אחרון, ער איז די יש אומרים, די פריערדיגע שיטה איז I think רש"י און נאך א נאך, בקיצור אנדערע ראשונים, טענה'ט ער אין די ראשונים אליין אז א בתראה איז מער אנגענומען, אינטערעסאנטע אליה רבה דאס, בקיצור אבער ס'איז דא א רמב"ן אזוי, so דו זעסט איינער וואס איז יא מיקל צו האלטן די קינד'ס האנט ווען די קינד האלט let's say א טעלעפאן, קענסטו נישט שרייען אויף אים ווייל ס'איז דא אליה רבה. יא אבער אפשר איז די ריכטיגע זאך, ס'דא א ב"ח, ס'איז אויך דא שלחן ערוך הרב, שלחן הרב גייט קלאר אז מ'דארף אסר'ן אזוי ווי די ערשטע שיטה, אזוי ווי די פשטות'דיגע כלל וואס איז דא אייביג, אז הלכה אזוי ווי סתם, אז ס'איז אסור אפילו צו האלטן זיין הענט. שוין, אבער פארשטייט זיך דארף זיין אז די קינד וועט וויינען זייער שטארק, יא, ווייטער, ס'דארף זיין זייער זייער שטארק, שוין, בית. כלכלה שהיתה נקובה וסתומה באבן, א מענטש האט א כלכלה, ס'הייסט א קארב, און ס'האט א לאך. וואס וויל ער טון? לייגט ער אריין א שטיין צו פארשטאפן די לאך, כדי עס גארנישט זאל ארויספאלן, ער וויל נישט זיין טרויבן זאלן ארויספאלן, ווייסט וואס האט דארט אזא ניס, איז מותר לטלטלה שהרי נעשה כדופנו, ווערט די שטיין א חלק פון די קארב, און ס'איז מותר מטלטל זיין יעצט די גאנצע basket, ווייל ס'איז א חלק פון די basket ס'איז מותר. וכן דלעת שתולין בו אבן, דלעת איז א pumpkin let's say, אזא מין זאך, שתולין בו אבן, מען לייגט אויף דעם א שטיין כדי להכבידה צו מאכן heavy. למלאות בו מים, ס'הייסט ס'איז יא א גאנצע זאך, ס'איז א גאנצע שיסל, נאר ס'איז נישט גענוג heavy אריינצופארן אין די וואסער כדי כדי צו קענען שעפן. הענגט מען אויף אויף דעם א heavy זאך, און דאס שלעפט עס אראפ. און דאס ווערט אויך אם היא קשור יפה שאינו נופל איז מותר למלאות בה, שהיא כמו הדלעת עצמה שהיא בטל על גבה, ואם לאו אסור איז עס אסור. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ו', יאמר שהידקה יפה לכלכלה שקשה, אבל בלאו הכי לא נעשה כדופנו ווערט עס נישט אזוי ווי די וואנט פון די פון די כלכלה. וכן דלעת, הן דלעת יבשה וחלילה, ס'איז עס איז ליידיג פון אינווענדיג שממלאין בה מים, ורק מפני שהיא קלה וצפה על פני המים תולין בה אבן כדי להכביד צו מאכן heavy. ואם לאו אסור שהדלעת עצמו מוקצה שנעשה בסיס לדבר אסור, אויב ס'איז נישט גוט צוגעבינדן, ס'ווערט נישט ממש איינס, ווערט דא פארקערט, ווערט די דלעת, די גאנצע שיסל, בסיס פאר די שטיין. so, וואס איז דא אסאך וואס וואס מ'דארף אביסל זעהן פון דעם סעיף, בעצם זעהט עס אויס אביסל א זאך וואס איז נישט נוגע פאר אונז, אבער ס'קען זיין נוגע אז מ'לערנט דא ארויס א יסוד אז מיק אז בסיס מיינט נישט דווקא אז די זאך איז פון אויבן. ס'הייסט א גאנצע זאך מיין איך עפעס וואס האלט. ס'הייסט איך האב א שטענדער און אויף דעם ליגט געלט. יא? איז די שטענדער איז א מוקצה פאר די איז א בסיס פאר די געלט. אזוי האט איינער געהאט געזאגט ער האט געהאט דא איינמאל אזא שאלה. יא? ס'קען געשען. דאס איז ווי יעדער איינער פארשטייט. ס'האלט די זאך. וואס איז פארקערט? ס'הענגט פון אונטן. right? איז דא שטייט, כ'האב א זאך וואס הענגט לכאורה, דאס איז געווען די וועג, ס'האט געהאנגען פון אונטן פארקערט צו מאכן heavy, און אזוי אויך איז געווען א מוקצה. איז ס'קען זיין אפילו אויפן זייט איז אויך די זעלבע זאך. so וואס איז אויב איינער איינער האט let's say א טיר וואס אויף דעם האט ער ארויפגעהאנגען א מוקצה. יא, ס'קען געשען. מענטש הענגט, כ'ווייס נישט, א גראש א blower, you know די זאך, האנגען אויף אויף א עפעס א garage טיר, און ער כאפט ער וויל אויפמאכן די טיר, אדער let's say אין זיין kitchen, האט איין זייט האלט ער נאר מוקצה, okay, ער האלט דארט potatoes, קנאבל, זאכן וואס איז רוי און ער קען עס נישט יעצט עסן, און ער פלאנט נישט צו ווארפן פאר די הינט, די אלע זאכן, האט נישט די אלע תירוצים, let's say, יעצט most times מענטשן וואס האבן די שאלות האבן אויך בסיס לאיסור ולהיתר, יא, רוב מענטשן האבן אויך היתר'דיגע זאכן אויף זייער טירן און זאכן, but let's say נישט, איז לכאורה וואלט מען געקענט דן זיין אז ס'איז דומה צו דעם, און ס'איז דא אסאך וואס שרייבן אז ס'איז נישט דומה, פארוואס? ווייל די אלע זאכן, let's say א טיר פון די פון די פון די פון די refrigerator, מיין refrigerator איז א איז א כלי וואס איז מאכט להיתר, די טיר, what? וואס איז די תכלית פון א טיר? צו האלטן זאכן? ניין. טיר איז צו באדעקן דיין refrigerator, זאל נישט ארויסגיין די קעלט. ס'איז געמאכט פאר די היתר'דיגע זאך. גראדע האסטו אויפגעהאנגען אויכעט. ס'איז בעצם איז עס משמש פאר די היתר, ס'איז נישט משמש פאר די איסור. it's not made for that, ס'האלט אפילו נישט דאס. די עיקר איז משמש, און זיי זאגן ס'ווערט בטל, אזוי שייך וואס שרייבן. מ'דארף דן זיין אבער די garbage can בעצם א ענדליכע שאלה, א מענטש האט א garbage can, right, און די cover פון די garbage can צו מעג עס אויפמאכן צו נישט, לכאורה די גאנצע garbage can איז לכאורה האלט מוקצה, וואס איז מיט די garbage? איז בעצם איז א פלאץ ווי א מענטש איז בעצם איז א שאלה און אבער כ'מיין למעשה יעדע איינער מאכט עס אויף און די עולם פארמאכט עס אויכעט וויבאלד אז נישט גייט ארויס א שמעק און נאכדערצו אין די זומער שמעקט אוועק so די שאלה איז צו מעגסט עס אויפמאכן הא? אה לכאורה איז דארט די היתר איז אז ס'איז א גרף של ראיה דארט איז אפשר די גאנצע זאך טאקע מוקצה יא אבער די כ'האב א היתר עס אויפצומאכן ווייל גרף של ראיה די שאלה איז נאר אויב ס'איז בלייבט אפן און ס'איז א פלאץ ווי דו דרייסט דיך נישט אפשר וואלט געווען א אפשר וואלסטו געהאט א פראבלעם צו פארמאכן could be. קען נישט? וואס צו פארמאכן רעדסטו? ניין איך רעד אויף וואס פון דיין garbage ביי דיך אינדערהיים רעדסטו? רעדסט פון די can אינדרויסן? יא איך רעד אפילו לאמיר זאגן די can אין די הויז עס קען זיין מ'האט געזאגט עס קען זיין בכלל אין די can אין די הויז אפשר אביסל גרינגער למשל שאלה צו מעגסט רוקן די גאנצע זאך ווייל ס'דא וואס האלט ס'דא אסאך מאל ליגט אינווענדיג אסאך זאכן וואס מ'קען נאך נוצן ס'דא א שטארקע סברה אזוי אבער אינדערויסן קיינער נעמט שוין גארנישט ארויס פון דארט it's disgusting יא ס'איז צו שווער און דו שעמסט דיך אויך פון דיין חבר ווייסט דארט טוסטו עס שוין נישט איז דארט איז לכאורה איז לכאורה איז א בסיס פאר דבר אסור נאר. אזוי וואלט איך געמיינט. so, די אפילו עס איז דארט איז נאר די טיר אפשר וואלט געווען אפשר אזא זאך, אבער אויפצומאכן מעגסטו ווייל דארפסט אריינלייגן דיין garbage. איז בעסער אז א מענטש מאכט עס אינגאנצן אויף, אזוי כאילו האלטסט עס אין א וועג אז עס קען צוריק אריינפאלן אראפפאלן פון זיך אליין. אפילו אויב איינער פארמאכט עס יא, אהער, קען זיין אז מען walk ט דארט אריבער, עס ווענדט זיך ווי מען איז, יא, בקיצור מען דארף דן זיין, אויב ס'איז א פלאץ ווי א מענטש דרייט זיך, אזוי האט מען געזאגט, אז א מענטש דרייט זיך דארט און ער וועט זיך עקלען פון דעם האט ער ווייטער די היתר פון גרף של רעי. איך ווייס איינער וואס פארמאכט עס נאר מיט זיין פיס, ער איז מחמיר, ער שטויסט עס, whatever, פאר אים קומט עס אויס גוט אבער יא, ווייל זיין garbage, ער קען עס, ער גייט אויף זיין כאילו זיין steps און ער קען עס אראפ שטויסן, whatever. But you have to, פארשטייסט. ס'דארף, ס'איז פונקט געלונגען פאר אים, וואס אויב ס'וואלט נישט געווען גוט פאר אים, וואלט ער, וואס איז געשטינקען א גאנץ שבת? Okay. ג. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג, כלכלה מלאה, לאמיר נאך איין סעיף, כלכלה מלאה פירות, א מענטש האט א כלכלה אנגעפילט מיט פירות, ואבן בתוכה האט אויכעט א מוקצה אין די כלכלה, אין די קארב, ס'איז דא אויכעט א מוקצה דארט, אם הם פירות רטובים, כגון תאנה וענבים, איז יטול אותם כמו שהיא. נעם עס וויאזוי ס'איז, שאם ינער הפירות, אויב וועסטו אראפ דרייען די פירות, עס איבער עס איז אראפשאקלען כדי די שטיין זאל אפשאקלען, זאל זיך ווערן אפגעשאקלט, נאכדעם וועסטו צוריק נעמען דיין פירות, איז טו דאס נישט, פארוואס? ווייל אויב וועסטו עס טון, איז יפסדו, עסטו קאליע מאכן דיין פירות, אבל אם הם פירות שאינם נפסדין, let's say ס'איז עפל און oranges, דאס איז איבערדרייען, נישט ווערן רונד oranges פון עפלעך, יא, ס'איז נישט קיין זאכן וואס ווערן רונד פון פשוט צו איבערדרייען אויף די אויף א צווייטע זאך, איז ינערם שאקל עס אפ, וינערם גם האבן עמהם שאקל אפ אויך די שטיין, ולא יטלנו עמהם. שאקל אפ די שטיין און נעם עס נישט צוזאמען, און נאכדעם נעם צוריק די פירות, והני מילי כשאינו צריך אלא לפירות, או לכלכלה, אבל אם היה צריך למקום הכלכלה, איז מטלטלו כמו שהיא. אויב דו דארפסט האבן די פלאץ, אזוי וועסטו אראפשאקלען די שטיין, די שטיין זיין דא, דו האסט האבן א פראבלעם מיט א שטיין, קענסטו קענסט עס יא נעמען מיט די שטיין אויך. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ט', כמו שהיא, איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז זאך ס'איז נאסע type of פירות עס ווערט רונד אז עס אראפשאקלען איז נעם עס אזוי ווי ס'איז אף שיש אבן בתוכה דנעשה הכלכלה בתר לאיסור להיתר וההיתר חשוב יותר ובטל איסור לגביו והוה כאילו אינו בתר רק להיתר ואף אגב דמילא טלטל גם האבן שור לטלטל הכלכלה להגיע למקום שירצה ואין צריך ללקט הפירות בתוך הסל בידו פן יפלו לארץ חמור עס וועט אראפפאלן. דו זאגסט אזוי גיס עס נישט אויס ווייל ס'וועט ווערן רונד. Okay, פאנג אן, הייב אויף יעדע תאנה און לאז די זאך דארט און שפעטער שאקל אפ די שטיין. די תירוץ איז ניין, ווייל כ'האב מורא ס'וועט אראפפאלן שטיקלעך. אמאל הפירות מונחים בסלים קטנים, תוך הכלכלה קענסטו יעצט אראפנעמען, איז דעמאלטס מיט יטלם בידו מתוך הכלכלה. אין ארץ ישראל איז אביסל אזוי, יא, ס'דא די גרויסע טעצער, וואס אין דעם ליגט קליינע פלעסטיק זאכן מיט אסאך פירות, אדער something like our tomatoes let's say אזא מין זאך, קענסטו יא גרינג אראפנעמען, האט מען יא געזאגט נעם אראפ די אלע קליינע baskets און נאכדעם נעם ווארף ארויס די שטיין און נאכדעם נעם צוריק די פירות. So וואס האט מען געזען דא? דא לערנט מען א דין אז ווען דו קענסט אפשאקלען די אפילו דו האסט א איסור מיט א היתר און די היתר איז חשוב'ער ממילא בעצם איז מותר צו רוקן אזא זאך ווייל ס'איז א בתר לאיסור להיתר און די היתר איז מער חשוב'ער אבער דא א דין דא אז דו האסט א חיוב אפצושאקלן די איסור אויב דו קענסט אפשאקלן אבל אם הם איז געשטאנען דא אויף לויט צו פירות ווערט נישט רונד, כיוון שיכול באיזה עצה לתקן שלא יטלטל האבן לא יקילו בזה, אף שהוא בתר לאיסור להיתר, וכן אם יכול לנער האבן לבד מתוך הכלכלה להשליכו גם כן מחויב בזה, מביא לקמם צו משין י' סעיף ח' בהגה. ינערם, ער זאל עס אפשאקלן אויב ער קען, וינערם וכו'. רוצה לומר ואחר כך יחזור ויניחם בתוך הכלכלה, ואם רוצה להגיעם לשולחן, לייג עס צוריק אין די כלכלה, דו ווילסט נעמען אזוי צום טיש, ואף ואך, יזהר שלא יפזרו אחת הנה והנה, מאך זיכער אז די פירות פליען נישט צו אויסגעשפרייט, דאי לאו הכי אסור ללקט אותם להניחם אחר כך בתוך הכלכלה, משום עובדא דחול כמבואר לקמן סימן שין למד היי, אז אויב ס'פארט צו אויסגעשפרייט איז דא א פראבלעם פון עובדא דחול, מ'האט געזאגט ס'קען זיין אזא שאלה, איך ווייס אז א מענטש קומט אמאל, איך ווייס מ'קען עס זען אפשר ביי רעביס טישן, קומט א מענטש קומט א ריזן טאץ, הערסט ער קען עס קוים טראגן און פשוט איינער געבט אים א טשיפ די גאנצע זאך פליט פון אלע זייטן, אויב ס'איז דא זייער אסאך פירות זייער אויסגעשפרייט, איז דא א פראבלעם פון עובדא דחול, און ס'איז א פראבלעם פון צאמנעמען. אפשר קען זאגן יעדע איינער הייבט אויף איין זייט, דאס יא. אבער איינער זאל ארבעטן שווער, עט אפשר הייסן א עובדא דחול פון אויפהייבן אסאך צוזאמען. למקום הכלכלה, י ב איז געשטאנען דא. אבער אויב ער דארף די פלאץ קען ער נישט אפשאקלען די שטיין, דאז אי אפשר לנער דשם יפול האבן למקום שצריך אליו, לכך יוכל לתלנו כמו שהיא אם הוא אבן לטלטל עד מקום שיצא ונער אותם שם או יניחנו כמו שהיא. Okay. בעצם מארגן וועט מען לערנען די דין פון שכח מיט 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 מניח. ס'הייסט אז ס'איז דא א כלל אז די אז בסיס ווערט נאר ווען ער האט געטראכט אז ער וויל עס דארט זיין, נישט ווייל פארגעסן, דאס איז א המשך פון די דין פון בסיס. Okay, א גרויסע שכוח, thank you so much.